Chers frères et sœurs bien-aimés du Seigneur, fidèles de Tokan, nous avons passé un dimanche sans nous voir, surtout sans vivre ensemble l'Eucharistie qui nous rassemblait autour de notre Seigneur Jésus-Christ. Mais hier comme aujourd'hui, j'ai célébré pour vous. J'ai porté l'intention de chacun. J'ai supplié le Seigneur pour qu'il mette fin au drame que notre monde vit et donc que nous aussi, ici à Tokan, nous vivons. J'étais uni à vous, mais je vous assure, un dimanche sans vous a créé un vide en nous, Père Daniel et moi, un très grand vide. Ce fut pour nous un dimanche en solitaire, un dimanche vide. J'intuitionne qu'il en a été pareil chez vous. Les coups de fil, les messages, les étonnements et questionnements, tout a démontré combien vous êtes attachés au Christ et que le célébrer n'était pas une chose banale pour vous. Ce désir de votre cœur, Dieu le voit et il ne laissera pas les choses perdurer. Le sort de ce vilain virus Covid-19 est déjà scellé, car la victoire appartient à notre Dieu. Nous comptons sur Dieu. Il est notre force, notre salut. Voilà pourquoi, malgré la fermeture de notre église et des églises un peu partout, il nous faut redoubler d'ardeur dans la prière. Que cette situation ne nous décourage pas, mais qu'elle nous pousse à redécouvrir et à intensifier la prière familiale, la prière individuelle et l'oraison, la prière du cœur, moment de grande intimité avec le Seigneur. Chers fidèles de Tokan, chaque matin à 7 heures, nous, vos pasteurs, nous disons la messe en votre faveur. Celle de ce matin a été postée sur ma page Facebook, Don Marcel. Nous essaierons de vous faire parvenir l'essentiel chaque jour afin que vous communiez spirituellement et que vous restiez en communion avec votre Dieu. Ceux qui désirent appliquer une intention peuvent toujours faire des demandes de messe au secrétariat de la paroisse qui fait un service minimum jusqu'à la levée des mesures de confinement. Chers frères et sœurs, restons confiants. Rien n'est impossible au Seigneur. Par sa parole, il a guéri, il nous guérira. Il guérira tous ceux qui sont touchés par ce virus terrible. Il nous protégera tous. Respectons seulement les mesures indiquées et que notre ferveur spirituelle s'agrandisse de jour en jour. Les églises sont fermées, c'est vrai, mais c'est le moment pour nous d'adorer le Seigneur en esprit et en vérité. Notre prière, nos prières individuelles ou personnelles nous maintiennent tous unis dans l'amour du Christ. Moi, je vous aime tous et prie pour chacun de vous. Je demande au frère Abi Hyacinthe de nous donner la traduction de ce message. Nɔví ɖo Klísu mɛ, nɔví súnnu, nɔví nyɔ̌nu, Tɔkanví e mi. Aklúnɔzán gbe e wá yi ɔ́, mǐ kpé wú bó mɔ mǐɖée ǎ. kɔnɖókpɔ́ mɛ e mǐ nɔ nɔ ɖo Aklúnɔzán gbe ɖo vɔ̌sísá hwenu ɔ́, ɖo Aklúnɔ mǐtɔn Jezu Klísu sín nukɔn é ɔ́, ɖo awǎjijɛ e nɔ kɔn mǐ dó kpɔ́ é ɔ́, mǐ kpé wú bó bló ǎ. Amɔ̌, sɔ e wá yi ɔ́ kpódó éhɔ́nmɛ kpó ɔ́, un xwlí vɔ̌sísá mísa dó ta mitɔn mɛ, bó zé linlin ɖokpó ɖokpó mitɔn sɔ́ xwlí Aklúnɔ. Un sa vo n'i, bónú é ná ɖó azɔn baɖabaɖa e wá gbɛ ɔ́ mɛ, bó ja gbɛ ɔ́ vɔ gbé é, bónú é ná sixú ɖó te, bɔ mǐ mɛ e ɖo tɔkan fí lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, mǐ ɖo wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ mɛ. Ɛɛn, un nɔ kɔnɖókpɔ́ mɛ xá mi, amɔ̌ nyɛ kpódó yɛhwenɔ Daniɛ́li kpán vicaire mǐtɔn kpán ɔ́, é vɛ́ wǔ nú mǐ ɖésú, ɖó é wá cí nǔ ɖɔ jí nǔɖé hwe ɖo mǐ wú ɖɔhun. Aklúnɔzán gbe ɖé wɛ é nyí, bɔ é nyí Aklúnɔzán gbe ɖé bɔ mǐ wá kpo nú mǐ ɖóɖó, bɔ mǐ kpɔ́n gǔdo kpɔ́n nukɔn ɔ́, mɔ̌ ɖɔ jí nǔɖé hwedó mǐ wú. Amɔ̌, nǔɖé jí bó ɖo linlin mɛ ɖɔ jí mɔ̌ wɛ é cí nú mi lɔ, bɔ bó nyí mi kpɔ́n miɖée mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ nǔɖé hwedó émí ɖésú. Nǔgbó wɛ, mɛ gěgé ylɔ́ mì, mɛ gěgé wlán nǔ sɛ́ dó mì. Nǔ kpácá mɛ gěgé bɔ è kan xó gěgé gěgé byɔ́. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé xlɛ́ lě e do Klísu e gúdo wɛ mi ɖe ɔ́, é myá nukún nú mi gbɛn é, bɔ amǐsa, vɔ̌sísá mísa e mi nɔ wá sɛn é ɔ́, mi zé bó zé da ayihún ná ɖěbǔ ǎ. Jlǒ énɛ́ ɔ́ e mi ɖó é ɔ́, Mawu Tɔ́ ɔ́, é mɔ. Ée é ka mɔ é, un ɖe ji ɖɔ é ná jó nǔ lɛ́ɛ dó bɔ è nǎ nɔ gblɛlɛ mɛ ǎ. Azɔn e nyí Covid-19 élɔ́ e wá é ɔ́, un ɖe ji ɖɔ jí ɖuɖéjí ɔ́, Mawu sí wɛ é ɖe, bɔ malín málín mɛ din ɔ́, Aklúnɔ mǐtɔn e kpé nǔ bǐ wú é, é ná gbo xó tɔn. Mǐ ɖe ji dó Mawu wú; é wɛ nyí hlɔ̌nhlɔ́n mǐtɔn, é wɛ nyí hwlɛngán mǐtɔn. Énɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ ée è sú yɛhwexɔ lɛ́ɛ, bó sú gbɔn fí bǐ, bɔ fí e amǐsa ɖe ma sɔ́ ɖe ǎ ɔ́, hwenu élɔ́ ɔ́, hwenu ɖaxó ɖé wɛ é nyí. Yɛhwe xixa sín hwenu ɖaxó wɛ é nyí. Ényí è sú amǐsaxɔ ɔ́, è gbɛ́ ɖɔ è ma sɛn Mawu mɛtɔn ó ǎ. Mǐ ná sɛn Mawu, bó ná xa yɛhwe ɖésú. Hǔn, hwenu élɔ́ e mɛ mǐ ɖe é ná ní zɔ́n, bónú yɛhwexixa mǐtɔn ɔ́ ní lɛ́ vɔ́ syɛ́n ɖ'é jí. Yɛhwe e mǐ nɔ xa mǐ ɖokpónɔ é, yɛhwe e mǐ ɖó ná xa ɖo hɛ̌nnu mɛ é, xúsúxúsú e mɛ mǐ ná nɔ xa Aklúnɔ mǐtɔn é. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ̌nu, tɔkanví e mi, zǎnzǎn tɛgbɛ ɔ́, bɛ́ sín gan 7 mɛ zǎnzǎn lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ e sín lǐndɔ́n wɛ Mawu sɔ́ dó alɔ mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ nɔ xwlé vɔ̌sísá mísa dó ta mitɔn mɛ. Éhɔ́nmɛ zǎnzǎn ɔ́, vɔ̌sísá mísa e un xwlé ɔ́, un zé dó akpáxwé Facebook tɔn e nyí Don Marcel ɔ́ tɔn jí, bɔ é jló mɛ ɖěbǔ ɔ́, é ná hun, bó ná kpɔ́n lě e nǔwiwa lɛ́ɛ nyí gbɔn é. Mǐ ná tɛ́nkpɔ́n ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe, bɔ lě e mǐ wa nǔ gbɔn bó xwlé vɔ̌sísá mísa gbɔn, bó ná nɔ kpɔ́ xá mi ɖo xúsúxúsú mɛ gbɛn é ɔ́, ɖo Yɛsinsɛn mɛ gbɛn é ɔ́, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n ɖo kpɔ́ xá Aklúnɔ Mawu mǐtɔn ɔ́, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bɔ mǐ kpó mi kpó bǐ ná nɔ xúsúxúsú mɛ xá Mawu. Mɛ ɖě e é jló bɔ è nǎ xwlé linlin yětɔn Aklúnɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖo ɖɔ nú mi wɛ ɖɔ jí wěgbóhɛntɛn mǐtɔn ɔ́, é nɔ nuvo, é kpo ɖo nuvo. È nɔ wá nɔ fí kléwún nǎ dó yí linlin e nyí vɔ̌sísá mísa mitɔn lɛ́ɛ é. É wɛ mǐ ná nɔ xwlé Aklúnɔ zǎnzǎn lɛ́ɛ tɛgbɛ, káká jɛ hwenu e mɛɖé zɔ nɔ nú mɛɖé sín sɛ́n e wá é, è nǎ ɖó nǔnywɛ́ é. Nɔví ɖo Klísu mɛ súnnu, nyɔ̌nu, mǐ ɖe ji ɖɔ jí nǔɖé gló Aklúnɔ Mawu mǐtɔn ǎ. Xógbe tɔn ɔ́, é wɛ nɔ gbɔ azɔn nú mǐ. Xógbe tɔn ɔ́, é wɛ ná hwlɛ́n mǐ gán, bó ka ná hwlɛ́n mɛ e azɔn baɖabaɖa énɛ́ ɔ́ ko wlí lɛ́ɛ bǐ sésé. É ná cyɔ́n alɔ mǐ jí. Nǔ e byɔ́ mi wɛ un ɖe kpowun ɔ́, nǔ e ko nyí sɛ́n, bɔ è ko lɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ní tɛ́nkpɔ́n bó nyi sɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ, bónú yɛhwexixa mǐtɔn kpódó Mawu sinsɛn mǐtɔn ɔ́ ní lɛ́ vɔ́ jɛ jí ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. Nǔgbó wɛ, è sú yɛhwexɔ lɛ́ɛ. Ée è ka sú yɛhwexɔ lɛ́ɛ é ɔ́, hwenu ɖaxó ɖé wɛ nyí, bɔ mǐ ná sɛn Mawu mǐtɔn ɖo nǔgbó mɛ, ɖo ayi mǐtɔn mɛ, ɖo yɛ mɛ. Yɛhwexixa mǐtɔn lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ ée mǐ nɔ xa lɛ́ɛ é ɔ́, é ní zɔ́n bónú mǐ ní nɔ kɔnɖókpɔ́ mɛ xá wǎn yíyí Klísu tɔn ɔ́. Nyɛ yɛhwenɔ mitɔn Marcel Hunɖébasɔ́, un yí wǎn nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó nɔ́ fɔ́n mlɔ́ ɖo yɛhwe xa nú mi wɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖo ayi ce mɛ, nyɛ kpódó vicaire mitɔn kpán. É ná cɛ nú mi, mi bo kúdó yɛhwexixa.